Wangalizi watukufu wandzani watru, samaha ndo ritsahao, hauka rika handza hari isha nshi mbapvi, mirongozi hatru inu. Ili iwaswili wala ikayao, ngari wakusudiyao hakao mwisizoni hunu, ze risala ngizo jadidi, ze ndrongoo ngizo barabara, ngipasao, ze ndrongoo apvasa zirenge daraja ya msinadi, ye madhwamana warenge hisi, djumwa udhwamana wa kalantsiza. Ye namna iyo, watukufu wandzani watru, ikayao nyi uridunga, daima, ngarishukuriyao ha handani, hauka ngamsaidiyao omsimamizo wahe demokrasia, pvontsi dju. Apvo ngwe ketsina budi tsudo humleyani, ze salamu za trengwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O, shiro na shero akaroni ye ukozo mwinyi mndru, yende heli rambilwa. He namna iyo, ngamdjuwa ondroka ye siasa ilo Komori, ndo tsohamba, sha iyo ndji ya gashi ngasina muda. Na karina udjuwa ike ritsodaza, bari dje ndji ya gashi, lewa. Sha, ezambwao nde zirongolwao, lazima haina wakati, rido ziheza baoni. Watukufu ngamdjuwao ka wandru wa siasa, wendji, waroha, neke wafariki, neke waroha pvontsi dju, neke wabalaze hanya, hauka ika ngwao yapvo, no kwatsu yongowa, kwatsu ishiya, kwatsu ona, yapvo waroha kwezi. Hunu, makati mwiso yanu. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, haheza ledji. Haheza ledji naye katsi tengwe mbili. Mwinyi Baraka nguhisi ya ukaya, wandru waroha ho shwandzani. Omtsandza nguwo wazi. Ye nguhisi hali kadhalika ya ukaya ye mila yahe ntsi yahatru, iranganyiwa, randzi misomo, randzi ufadhwaha ya, yaani, dawala wazeye, ikayao uhamba midza. Waswili dini, izo kazitsi, iyo nde mila yahe ntsi yahatru, izo kazitsi. Kapvatsi ubinadamu, kapvatsi mwanadamu ustehilwa. Omfano ndo wa mwiso, waka uhakikisha ukaya, Wakomori walio pvondze mwe Komori, kwatsina hata haki ya kiraiya, wadjodjuwa huitekeleza pvontsi dju. Wo udziro, yo taabu. Apvo zila haki za kibinadamu kazidjariwarwa, zitsosafidilwa, zinafulwa. Apvo nge Mwinyi Baraka, ye nguoneso ukaya Azali wa Assoumani, katsina faliki, itsodo ukaya yake waeshe. Yake waeshe ho mtsandzani. Na hunu hadja hundru wandru yapvo, waka yapvo, ilazimu wake yapvo, wasa wadje wake yapvo maudu, izo katsutsaha, hasabote, haranganya piya. Na pvahanu rawaswili, izo ndrabo Mwinyi kana upara dialogue, izo ndrabo, oyi Azali samahani, kana huipara. Haukaya, haipara handani ndeze assises. Eha ono hindri. Haipara mara ya pvili. Ha? Nde dialogue wiyo wiyo. Ila dialogue ya sirikali, uliho Mwinyi Baraka. Ila dialogue gouvernemental. Leo dialogue neparwa ni Mwinyi ne baba ni hahe yende heli yambao. Na mdje ni wandru wa siasa. Ridje ridialogue baina yahatru hola kuruni hatru. Hesa iyo rimkabili Azali. Ba kena ukiri yarenge ntsi inu. Ngudjihisi na nvuu woyi Mwinyi, ngudjihisi jadidi, ngwambo kangena swilaha, ngwambo kana kadha kadha. Haya, nena laele. Apvo ngweye, ze ndrongoo zinu hazamba woyi Mwinyi Baraka, haonesa ukana, ritsitsahe ukana, ngarilindao feuille de route, ngarilindao makungumanyo ya pvondze, na mikontsi ya AMISEC. Ritsilinde Marekani, ritsilinde Ulaya, ritsilinde mikontsi. La, Macron kana udjuha yadje, ngudjo rihundra rigabili ye mfulwa mbe woyi, rimdjiya nyongani, apvo nge yadje, ho mwisizoni iho. Haukaya, haonesa kalima la shikomori, ye mngazidja haka urongowa hamba ukana, kole zingamanya, lo udjowa. Apvo ndo pvahanu ikayao Mwinyi Baraka, ngudjihundro. Haizo. Rirambuwa hasontsi ya uke makati mwiso yanu Mwinyi Baraka ngurongolewa ni Abdusalami Kordas. Ngaridjo amba nde mkalimani, hata ridjo ambilwa ye kinyume, amwadi wo nde urongoleo, wo ndo ulime, wahe, ye RDC ya Mwinyi. Harimwa ye nukutwa inu riono maswilaha rimpare randzi Komori. Riono maswilaha, ripare Abdusalami Kordas, eka ngena mwenje wa urunishiya harimwa le suala linu, yarifanyiye, he namna iyo, rimbuliyeni mdjiye. Rimbuliyeni mdjiye, mwonese ze fikira zahanyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ufanya dje? Naam. Salama kwezi mtukufu. Abo, koza zidi? Alhamdulillah. Marahaba. Handani ndo shukuru ya Mnyezi Mungu, bo Mungu adjaaliya riye hana muhate zile razinu. Baada yapvo riupara ha hisabu ya dhwamana, urongoleyo ye RDC ya Mwinyi Baraka, uhusu ye siasa iliyo Mtsandzani makati yanu. Mwinyi Baraka hahabili. Naam. Hahabili dialogue, hahabili mkontsi wahahe no wananya wa kisiasa. Ili wareshawiri hapvo kakena ukiri ntsi inu itsorenga matekani Azali, kweli ngena nvuu, kweli katsina ziri yao, kweli nguri waro, sha nde heli inu hata ndi. Ze ndrongoo izo ngoziwa ni ondro, pvatsu riza nkuliya hunu, harumwa le jumba la OLC, riono kale suala ilo narike mshindzi wa ukaya mrenge funvu hanyu ntsi pia. Haizo hata ridjo ndo linda ze nambari za simu za wandru zatru walo imo waripare, riono kau rihupare handani, ufanye mwenje udjo uka mfupvi sha uke mhali, harumwa le suala linu bwana Cordas, ramba umkalimani wahe RDC ya Mwinyi Baraka kwezi. Handani marahaba mendji ndo tso shukuriya uangalizi wa ishilizi, ripvoshe marahaba rombe Mnyezi Mungu emba mtsango rudjo hitsanga pvanu, ishinde hama ndeheli wazamba ike mwenje. Pvanu, eza djiri mwanama El Kabir, ndo kaya ngasina ntsi, oko iko za rangu hale, haku, haku, haku. Eza djiri ndo ka, wandru wendji wafanya jitihadi. Sha riwaswili daraja, pvo randzo rambe zinu zadjiri, ne dialogue, rivumbuao, rona ngala rundre ezi ya Rais Azali kena ufanya dialogue ya raru. Parce que hama ndeheli ridjuwao rangu yarenge ezi na leo, hafanya assises, ze assises izo wandru pia wazirambuo kazikana dodjo, harudi hadja hafanya dialogue ipvahu, yakaushika za harumwa assises, baada kaidjakiri, e dialogue iyo heni heli yadjoka yende hatsudjofanya izo yafanya. Sha iza djiri hindri, apvasa ni bakisha ndawa, ndo wadhulumi hao, wadhulumi hao waladhimu wafanye, waladhimu wakentsi pvao. Mi ngamdjuziso za bandrini pvafanyiha assises gouvernementales, parce que mi ndjapvo ripara assises nationales, pvafanyiha na dialogue gouvernemental, pvatsodjo djo ufanya assises ya opposition na dialogue ya opposition. Awa sinu ribakisha. Ye, eze ndrongoo zinu ngazidjo ufanyiha dje, hama ndeheli wazamba. Kapvatsi parti politique, harumwa zi parti zilo ma opposants, ilo légitime. Kapvatsi ikubali ye mwananya. Kapvatsi ikubali, kapvatsi mdrume iparwao, ni wasa ye wasa haikubali. Mwinyi Baraka hapara, wo leader wa kisiasa, ya ladhimu yapare, wandru wende wakentsi. Mimi ushangaya haku, parce que pvanu, harumwa dialogue inu, randzo ifanyishihe, o harumwa dunia kamili, mdru udjo uparwa, ende harumwa dialogue, mdru kaharaya. Mdru henda, wandru wende kwaishilizana. Halafu mi izo nadjo hamba, hamba Said Abdallah Mshangama, no wandru wadunga apvo ze Fuadi Mhadji, no wandru walo harumwa ntsi inu, watsanganye ze parti opposition, wafanye dialogue, idjo uka ndjema, wandise mahadisi yapvo, à partir yapvo, ngamfikiri pvadjo shinda pvabuhe ndzia, parce que ze parti izo ngaziharayao. Ngamdjo onesa mfano, leo Mwinyi Baraka hapara, pvo Mwinyi Baraka yapara, ye Front, no wadunga pvo waharaya, nusu yahao, ema udo Front yepara, RDC ne SNT ne dja ngwadjo mkinishiha. Na apvo, karina udjo fanya djezi, karina udjo uka wasa wadja, wasa kwadjadja, yapvo ndo pvahanu pvanu programme mwanama El Kabir. Ye, Cordasi tsihurambua harimwa ye ulemengu wa kisiasa inu, o mwandoni mwandoni wa hezi ya Mwinyi. Na pvo ngamuamini uka kabla ya Mwinyi, na Ikililu, ngorambuo Azali, he namna yahahe, yako fesanya fesanya, yako zini sarege o wandru wa siasa. Hata mpaka leo, Azali mimi, amina matso mafupvi, hauka mimi mnyumeni harimwa ulemengu unu, ndjamrambua ke mndru wa dialogue, tsiono ka ye démagogue. Ndrongoo hindri ni zihurasure ukana, hauka huzamba ndro mwandoni kapvadjaka dialogue, kiasi ya nkalo ndraru nne. Engo rasure ho ha ndrongoo hindri kanga angwadjo waswili harimwa ndzia za dialogue, harimwa taratibu Mwinyi yaitsenga inu. Eka tselewa le swala, Mwinyi katsuandza pvafanywa dialogue yahe opposition na Azali. Pvanu, e hadisi heli iliyo, inu nde dialogue wiyo yahe opposition. Parce que pvanu e problème kuu, Monsieur El Kabir, iliyo, inu ngiyo harumwa ese yahe opposition. Pvanu ze ndrongoo rizamba wizo, hani izo wanu zisapvaha, izo wandru ngwadjo uziona, yeka ye opposition ikantsi. Wandru wadjoka ufikiri pvanu ngarifanya udjena pvanu Azali oye haza ye wada wandru. Sha tsi ndami nawe pvanu. Pvanu ngaritsingo utsaha hayini za ufanya. Ye opposition wakubali wakentsi. Parce que, monsieur le gouverneur, kadja lancer dialogue yahe opposition ne yezi. Raha kadja zamba. havumbua, amba ye opposition narikentsi. Parce que yeka karidja kantsi, karina ushinda rihundre solution. E, hushiya iza hamba, osiku ye forum yaka upangwa, ye front, ngaritsaho mba pesa ritowa Azali. Yo nde heli ye front yaka upangwa. Badi badi itso djokiri. Ye opposition wakentsi, wende wambe non, karina udjuwa nde rakentsi sina Azali, parce que hari hada juzi, hari hada djana, ngodjo rihada na maulu. Sha naridunge ndziya ndrwadjina. Sha iyo ngedjo udja, ike opposition wakiri wakantsi. Parce que pvane problème ketsi harumwa ezi. Ye ezi, yo ngiraho ye opposition. Sha ngiraho wakati opposition, wadjuka ukubali wakentsi, wo ndo mwiso wa hezi. Heni se opposition, wadjo ukubali, uka narikentsi, parce que pvanu le dalao ndasi, ngawena banguzi harumwa entsu li Meso Kabir, urenge siri hubaya, yapvo kudja kubali uka ngawena banguzi. Yapvo nge ladhimu ukubali uka lila banguzi, yo nde sauti utsametsa. Halafu pvane problème iliyo, pvane opposition, ngwaharaya uka ngwawena banguzi. Heni mnu kutsa, napvo un jour, zendzi sasa niso kantsi harumwa esiri, wandru piya wasa ngwarambuo uka ngapvo banguzi, harumwa opposition. Sha opposition kwatsu kubali, na heni sa wadjo kubali, nde sa wadjo kantsi. Heni sa wadjo kantsi mtukufu El Kabir, yo nde sa wadjo urambuo ukaya, pvanu eka rikantsi djau na ripvire ndziya fulani. Sha rangu pvanu ralana pvo hudja, ngwatsi ngo uhadalana, ngapvo wasa wakubali uka ngapvo problème za leadership, ngapvo watsu kubali, napvo wandru watsu kubali wa wandru waona uzembi, ngapvo problème za, ngapvo mashindano ya ntsudjuwa nambe dje, sha ye réalité ye opposition, ngwadjimanao entre wowo, halafu Mwinyi Baraka nguparo mkontsi, wadjo kantsi, waoneka ngwadjo shinda hundre réconciliation entre wowo wao. Harimwa le suala ilo, Cordasi na rikiwa pvenufu, pvanu ngarionao omwendo ne mirongo heli iliyo, ngorambuo ndro uka ye opposition, ntsurambuwa umani, hau uhadazi, ntsurambuwa ngodjo nambiya, sha mwono ukao mwisizoni hunu, harimwa ye mionano, ne zambishi hao, na izo rionao, Mwinyi wo ndo ikayao eza he ngutsofanya uhahe ntsudjini. Harimwa omonano hau emisharikiano yahe ye opposition, rwalo ndani rwalo pvondze. Yaani, ini wakati karitsuona Mwinyi, eba wo tsende ya djikurubisho wa inanya. Ngamdjuziso. Pvala ufanya ndopvo sale swala ilo, sha pvala mbe seti kana émission leo, tsione suka, pvafanya front, ye front yo Mwinyi hamba kana henda, parce que ye front yo ifanyishiha, sha idja ihaulwa. Zende zembi zifanya harumwa opposition. Ze sharia zafanywa zahe front. E front ila kedjaka uladhimike na chef. Front commun. Front commun. Front commun hau front hindri? Le Front commun, le Front commun. Front commun ka tsielewa ndro, izo parti kayao zi adhérer, zitsanganyihe. Mwinyi ngudjo djuwa yake kende, hauka ngapvo parti za opposition iko kazidjenda, kapvatsi taabu. Sha ngamwambo ila uka Mwinyi ne RDC. Iyo parti ndzima, huka eba engao ngiyo ya uka Mwinyi yadjuhe nde yaono wananya wo kume, hau wananya wo kume wadjuhe wamsashe ntsudjini. Apvo ndo pvande suala liliyo kwezi. Ndjaelewa wananya kume dje, ndjaelewa. Ndeze parti za opposition ikayao, ndeze parti za opposition ikayao ngizo pvadzima, ngwawanao na Azali, ila ukaya Mwinyi Baraka, yadjuhe nda ngaro wananya, ikayao ngasina muda karitsumwona, eba iyo tsi nde yadjo ka taratibu, ika kweli ngwano mbwana. Eba nungu adi ngo wona na ndahu, mi ntsudo waona, ma mtsudo ona meza zeka zo alo Moroni, zefanya conférence de presse, raha ndjaona mbapvi hanu watsanganyiha, ba idjeke Mwinyi kadjenda, na pvo Mwinyi, pvo yatsuhenda, pvo Mwinyi yatsuhenda, sha hawambiwa ka e Front commun, ila kana henda, parce que ila itrahi wakati yaka uladhimu, ze ndrongoo zaka uladhimu zifanye, kaidjafanya. Sha mbapvi randzo rikubaliane ndzima. Pvanu heni mndru ngena parti politique yahahe. Heni mndru ngena politique ya imeneo. Leo inu, eka ramba ngaritsanganyao, amba ngaritsanganyao hasibabu cause fulani. Hau mimi ndo henda, mimi RDC ndo henda harumwa mabudji la RDR. Pvanu heli rakubaliana, rikubaliana uka ngasina ntsi, entsi yo nge kozao si wandru ma opposants. Ngaritsanganyiho pvadzima ritsahe shawiri. Yo nde problème nkuu iliyo. Halafu, heni sa randzo ritsanganyihe ritsahe shawiri, sha ngaritsingo uhadalana. Yo nde mana randzo rambilane uka kamratsi rakantsi. Pvanu kapvatsi roho yatsahe mwananya, mwana Mel Kabir. Kapvatsi, harumwa ye affaire inu, kapvatsi mndru yamba ya roho yatsahe mwananya. Ye problème tsa inu idja, wala kadjamba wamwenga re ntsudjini. Hamba narikentsi, naritsuenda Fumbuni, rakentsi. Naritsuenda Moroni, rakentsi, pvanu tsi mpaka ritsuenda Ntsudjini. Owa Ntsudjini natsoka ntsi Ntsudjini, wone ma sympathisants wa Mwinyi. Djapvo ko wa Moroni ngwadjo katsi Moroni, wona Baruani. Sha pvanu heni mndru, ngene, Cordasi harimwa ye bangara ndzori boliye wandru wandjiye, mana pvo alhamdulillah ngotsengele usoni. Sha harimwa ye makalima ya mwando, hudhukuru mndru dja Mshangama, ikayao huono ukana ngudjo kasahala, yatsenge ndzia, wandru wahundre ndzia wapvire, wandru wawaswili. Mshangama ikayao ngutuhumlwa. Ngutuhumlwa, ngamzambo ndro, na tuhuma, iyo nde iko idja hata, eka ndro wa itundu ndro, pvadjo dja zisabuzi. Ngaridjo amba, ngaridjo someza ndzihwao, Mshangama ngutuhumlwa, ya ukaya haoneha, ne sirikali, ili yarumilwa, pvafanyihe taratibu, ikayao wandru kwatsuzi, ye haharaya. Sha haharaya bure mana ngurambulwa, ngizo huzimu iho kangufanyo hazi ili yaramene wandru. Ye wewe, ehutuhuma iyo, na tuhuma ya saa ikayao ngoidjuo, hau ngoishiyo hama ndami, yahusu Mwinyi Baraka. E masuala yayo mayili ngodjo yadjibudje, rela Mwinyi, rela Mshangama. Bon, ze tuhuma izo ngaridjo ze mahakama no wandru watuhumu yo. Sha mimi, emba pvintsu hambiya mimi, mahakama iho hule, e mahakama iho hule, ngarionesao mirongo ya kisiasa, iladhimu urongo wa kisiasa, e suku ya mahakama, wende wakate kisharia kwezi. D'accord, kapvatsi tabu. Emba pvindjo shinda na mi ndjika humbua Mshangama isimu. Yo nde ya handani mwana Merkabi. Mi tsika uvumbua, ema duwa, amba, les aînés. Wandru ukao, warenge ze badala za Said Hassan na Said Hashimu na Murtala Ahmed Sharifu na Ali Bazi, wao ndo unakandza niwavumbue. Tsikandza niwavumbue ka, pvarohe wandru harumwa entsi inu, watsanganyo wana hao wahe opposition. Parce que, tsiono haya, eka juzi, ambassadeur wa Farantsa, haka harumwa chaîne yo pvondze, hamba problème ilo Comores, nde faiblesse ilo ne opposition. Yapvo ngaonesa uka opposition ngiyo faible, pvanu karina udjo utsaha ndrongo pvo hari pvanu. Ze ndrongo rudjo utsaha pvo hari pvanu ndzima, ye opposition ikena nvu, ikentsi ikena nvu, wadjiranganya wao, ngwadjilaumuyo, yo nde mana entsi yahondra pvanu. Epvo nge ngamdjo tsaha samaha sha mi ndjakandza nibuwe Mshangama waye. Waye, waye, waye. Bon, e tuhuma, ilo na Mshangama, yo mi ntsudjuwa, ntsudjuwa. Ndjaishiya. Uishiya mwana Merkabi sha mi ndjaishiya. Sha iyo nakandza nambe, ndjakandza niwonese Mshangama mwili. Non, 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 non. Kandza niwonese wandru, pvoko ngamfikiri, kwatsina parti, hama Fuadi Mhadji, hama fulani, hama fulani, wala wadjuwa na, sha wala wandru wakaula nike ngona ze dhwamana zao harumwa entsi yapvaha, wo ndo wazee walo harumwa entsi, eka entsi ngiyo na baya, ya utsanganya wana hao, wawambiyo kana msuluhu, ba entsi ndeli za nungo zuwela. Marahaba, Cordasi, yapvo ngena riziye yapvo, eka ngapvo ndrongo ikayao, e mndru hata magori, ngodjo dja pvenue après, ha? Kapvatsi tabu kwezi. Marahaba, samahani kwezi kaka, ok, narenge mwananyasi ikayao hapara, ngaridjo umwishiliya, holiho nde fikira yahahe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mfanyi hadje? Salam, alhamdulillah. Nde isimu no mahala mlio mtukufu? Toujours nde mwananyaho Abdourazak Mohamed Ali. Abdourazak Mohamed Ali Lyon. Ismail. Marahaba, ngarushiliyo. Handani, ngamshukuri mwanama ulo yakaurengea lifunvulo yapvo Abdussalam. Ndo mshukuri haka pvanu no mpango wa demokrasi, fasira demokrasi, hena mndru wambo izidjo kama maslaha. Ba ika ngasi harumwa demokrasi ya mnantsi utsi développer. Sha, bila shaka ngasi harumwa ntsi. Fikira ka demokrasi ka harumwa ntsi développer. Bon, apvo nakandza niwaswili harumwa ze fikira zahangu, o mpango unu, ngamandzo nandise, haujibu wanama, wontsi pia, ikao ngwakubaliwo, ngwadjihungumanyao, ngwadjinasibishao na parti politique Comores. Hakaya handani, ngaomba hindru kwambwa, ani ndo mshindzi fondation. E fondation yahe ma politiciens wa Comores, hayi fondation yahe politique ya Comores, ikantsi nayi. Haka ikantsi harumwa djumwa witsi, ikantsi harumwa djumwa ndrabo, na mdjihupviyo, na upvangu, na ukadha. Iyo ndisha tsongeza leo, ikao eze ndrongo zilio, ngizo ndziro. Haka mimi, tant que mimi raia Mkomori, ngam rejeter tous les politiques, tous les partis politiques, ketsina RDC, ketsina Front Commun, ketsina, ketsina haka, wandru wandisa le baya, randzi 47 ans jusqu'à maintenant, kapvatsu amini harumwa ze parti izo. Ndisha tsuza ko leo rizingamanyiha politiquement. Amredjei haka, odingoni haka hamba ka, e politique ya Komori ndjiya gashi. Yaka hutia gashi ndo, tsi nde Mfarantsa. Haka soha, lika litsindzi pvwe tsina mbini. Abdurazaku. Naam kwezi, Sami Kamto. Ukana siasa Komori ndjia gashi, yo ni mukadima ya hatru sisi, sha Abdou Salam kadjazitekeleza. Sha izo nadjo hutadjia, izo nadjo hutadjia utukufu wahaho, udjibu le suala raruzisa pvanu, ulawana ne dialogue yahabiliwa ni Mwinyi Baraka, ya paro wananya, wende wakentsi, wakubaliane, wadjo kambarana na Azali. Irikandza mdjie banga bwana, nyi huka yongo. D'accord, ngamdjie. Ba hizo nandzo no hambika, dialogue iyo kina uduparo fuzu. Haukaya montsi, wandru wao wontsi pia kwatsu amini na haka wontsi pia ndizo namba ka ngamrejeté wao wedzi wontsi. Udo nsamihi, msuhuda kwa Abdou Salam mwanama, mwanama mtukufu. Sha ngamdeyo, le parti politique ya Komori ka wao pia, wao mabwidzi wa madzi, mabwidzi, mabwidzi. Kwana ushinda hakaya mwidzi, hapariswa ni mwidzi. Azali mwidzi, e ma politiciens Front Commun, RPC wao wedzi. Donc, e imagine mwidzi, haparisa mwidzi. Apvo Azali hasa hahundru ushindzi. Apvo nakandza nizo kaya. État, nzo, État kwatsuhura opposition. Ani gouvernement kwatsuhura opposition. Sha ngwarwao e population. Ndasi population ndo rirelwao. Sha eka ngwarwao e opposition. D'accord. Ayi. Ok. Hake population, opposition kona shinda fanya ndrongo. Donc, apvo sisi, malheureusement, tant que je suis, mi raia, ngami harumwa sikiti hwakaya, wala ndru kori ro amini, karina udjo wahimila dingoni, ngera ulwari fe bure haka, karidjaona ze marunda zahao wakati waka harumwa ze zontsi pia. Kwana udjo uri ba leo, waritia harumwa kanga itswani, wandru wari rambe tsena. Ngasi pvo Mngu dju, warongoze duwasha, karitsi Mamadu, karitsi Front Commun, karitsi RDC, karitsi État, ngasi pvanu pvo Mwenyezi Mungu dju. Haulinda. Abdourazak Ndjaharaya, upande, we ngorongoa en tant que société civile, en tant que membre wa collectif. Sha ndo upande wahe wandru wa siasa, neza habiliwa ne mwananyao wa kisiasa. Sha wewe, raya haho yo ngiyo mbali. Eze ndrongo zinu, ngoziona ha dzitso djema, eka kutsona ha dzitso djema, nge wandru wapvo sondahu, watsobulia bahi, pahali le ireo linedziwa, djau, ntsi yahatru. Kangomba ondzia, buandzia. Kangomba ondzia. Mimi, tsitamba kamshukuru Mwenyezi Mungu kaya, rihundre wandru madhwamana. Wafanye ze ndrongo izo, ili wakombate ne mdjifu mwarenge ntsi yahatru. Shema namba kamtsuzana na ndzandoka, badi pvanu wanu wedzi kona shinda watsanganyihe, huishezo wana Abdou Salam yaonisa. Yokaya, mwinyi ngu paro, no mwinyi nge traître, umwinyi traître, bo mwanama. Ha? Leo mama Abdou, bo, oma traître, ndongo para onda. E mwinyi nge traître, ishiya, traître. Ishiya. Mamadou, ungari mrontsi u, sha o traître wa mwinyi, ngodjo welezadje. Mana, izo tsi ndrongo zofuriza djau, efasira wahindi. Efasira traître, hakande no, rikanda si, rikahum amini kande na nyao, hadhiri, siku ya tsupu mdru yandjia ho présidence. Pvala rimrabiha, quelles que soient les circonstances, aka, hena mba hindru haramu, ngaridjo harumwa bwana. Eka mdru ngwandzo ane bwana, ngamba ka hima pvo hime ndrani. Ngarishe siku ali swalihi, mpasha wangu msamihi. Yakahandza eri gubane ndasi ne Farantsa hamwe Nations Unies, hamba tsilenya marazi ngere ndo harumwa la tabu. Sha kutsu sihembi, diri sihembi di, undari ka semba ndjeo. Donc, ikao lazimu inambika, ngwandzo démissionner bo Azali, ngeri djeri kentsi rifanye dialogue. Yo nde le giri la handa lazimu rilisi. Sinon, naribulie, babu ngiduka yapvo, yende hata siku wadjo lemewa, hawe siku wadjo ndi hama révolutionnaire, wa mhangu we. Ok, kabisa. Yo nakandza nuhambie. D'accord, marahaba. Marahaba mendji katsi. Abo nge abo ngarishukuri yao, efikira haho. Na urenga mwananyasi kayao hapara, naye, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mfanyadje, habari za masihu? Salama kwezi mtukufu. Nde isimu no mahala uliyo kwezi. Soroda hunu uliyo kwezi mtukufu. Siwahi tsidhwani yapvo ndjadji hadaya. Ngarihwishiliyao bwana Soroda. Marahaba, ngarishukuriao mpango wa leo, utukufu waho. Nami azuki watru, zo madam leo na maudu yako, kende ya rongo yapvo, uhusu ezi habari zahe, omkontso ho opposition. Sa redungo interview yahe rangu pvo djioni apvaha, rudije redungo apvaha, omrongo wahahe. E kweli, namkeradhi, risilo ya mila na ndrabo, uka pvanu hena mndru ngufano eshuwa yahahe yandzo yafanye. Mwinyi Baraka katsina droit, yande mbandzo ya undjule opposition, yafanye dialogue. Ka pvanu sontsi pia, ripvoha entsi yahatru, ni raisi yakantsa wahe gozi sha mvuyu, apvo nge lazima wandru watsanganye. Soroda, Soroda. Wewe ngawe na droit upare pvanu, uonese fikira yahaho, hosoni mwe dunia kamili, sha Mwinyi Baraka katsina droit yapare wananya wa kisiasa, warandzi hale, ili wareshawiri husu entsi yahatru. Mwinyi Baraka harende yatsona droit harumwa entsi ya Komori. Ntsuelewa. Ngena droit. Ah, d'accord. Yapare, ka pvanu hena mndru ngena parti yahahe. Olewa. Rika pvwadzima. Rifanya kungumano la CNT, rifanya kungumano Comrade, Mtukufu wa Mwinyi Baraka, rangu mwando ngaridjuwao uka kadja paro déplacer, ye ngaro wananya, so wananya ka u déplacer, hena na waka wadzima, wakado hena Ntsudjini, rika uona sontsi pia kapvatsi hata rodo siasa ro tsudjuwa. Soro na, Mwinyi Baraka wadja djitamka. Bo Soro. Oui. Ho déplacer, mndru ende mindru hata uwandani, hau mndru azunguse ntsi, iyo kaitsina faida. Ilo na faida nde ikao pvahanda waswili, mndru ha déplacer, hende harongoza Azali, Azali haishiya. Mwinyi Baraka hasubuti, amdjo, hasubuti haonesa ukana. Omwendo ya ufanya hwenda Beti Salama, e marunda muyaono, Abdallah Agwa hafungulwa. Sambi, Tsola hahukumlwa. Apvo, ndziya iyo, lazima apvasa, rendera mungariye, nge apvo Mwinyi Baraka ngo mdharau hando ko hili? Ngari aminiyo kwezi ho utukufu wahaho, watsidovumbwa Abdallah Wagwa, ba Abdallah Wagwa, haka magobani haono tabu, na harambiya ukaya mndru atsifanye intervention, uhusu opvahanu yaliyo. Apvo mtukufu Mwinyi Baraka. Au mtukufu wandru washangiro Mwinyi Baraka waheze ndzaya. Mwelewa, na wakeradhi, wahetsu, wanadamu, wala wantsenga he Komori hatru wawanyao, watsido wapvahitsa harumwa i siasa yahao. E mwananyasi uwo, ya soutenir Mwinyi Baraka. Na kauhe Abdallah Wagwa, yake hama katsumona, ba Abdallah Wagwa, sisi karidji siasa, sa ngaridungo mipango inu ra masura mtsana, Abdallah djitamka kaye henda waeshe, mndru atsimfanye intervention, hata, apvo lelo Mwinyi Baraka kadjadjo henda Beti Salama. Heze ndrongo zahe personnel. Ya paro wananya ya bwandaya, wananya wamba ka, a expliquer personnel mwafaka, ya mangwendo. Ya henda, yende ya tubisa sambo pvanu pvala. Ko wananya wamba ka kasa, ma politiciens, waliberewa, riketsi rihadisi entsi yahatru. Mwinyi Baraka henda yeshe nde na idi Mwenyezi Mungu adjaliye, ba idi eri mrende zema, apvaha hela rikaushiya, sa ngudjo liwana, insha Allahu. Mwinyi Baraka hende, mwelewa, hadja, izo yambilwa tsi lidjo yadja yarongowa. Apvaha samba fungula izo kwendele fana maha mitsanu, kadja rushe, ehe, eba na riholu, apvo Mwinyi Baraka henda, Azali kana ritso, na rifanye mahakama hahe rifunge ndahari, wakati ori so tere, riwapare rande kana rifanye taratibu, rifanye dialogue baba no, za ndrongo zontsi, ya baba ndo baro anzari hadaye, owana na zijana, watiti, maskini, wasoma, au mze watru barwa nende ya rohorwa, ni Mwinyi Baraka, ashe, atsidjari hada. Nanu wandru wa Mwinyi Baraka, apvaha ngamono ze média, owandru wadjo hapvaha le suala liliyo, gouverneur mzamani, nara mkama zo gouverneur atsido vumbulwa, pvanu Azali ye timu yi, Azali ngari mdeo hezi trendwa. Mwinyi Baraka ngaridjo mkausha apvaha, hezi trendwa yafanyao, harumwa yentsi, ni trahizo ya ritrahisi wa Komori. Ole, e mwananyasi uwo, haka ufanya interview yahahe. Hadjiye ma politiciens wontsi pia, hawadanganya, hata ma journaliste wandru wa Badrullahi, haringu Stone Djau, iyo tsi siasa. Na mtsodai ya mfanye heni ya hanu mwandzao, harumwa e Komori, mwende. Sa mtsidje mdorira baba haramba kakartsuti, yenga mzingaro giri hende. Opposition, ene mbuze opposition wahahe. Na mwende wa Azali, wende Malulu, ni za hwezi kiri. Au kama amuradi, amuradi hazamba na wende watsende, yentsi ya Mwinyi itsenga yinu, huishiya ndro, nguidungo mpaka ha akombowa yentsi yinu. Voilà, apvo mweshelezi yendro kwezi, ba Mwinyi Baraka nde mndru yatowe mo, hafanya bundjilo Ntsudjini, haoneso ka beshe na ratsahe mngangi, na bweraza yalawe, tsi le opposition, apvo mwananyasi na dwele wandru basi le opposition, wandru sontsi pia ngarudungo ze média sa Mwinyi Baraka nde yahamba, karidja paro djuwa ka e front, wende wafanya mitsanganyiho sa Mwinyi Baraka nguka harumwa e salon yahahe Ntsudjini, hali hakura, hatowa mnanya kana rihisane pvwadzima, na rifanye taratibu, na risise riheze. E Mwinyi Baraka hufanya mbapvi manda ipvi, Ntsudjini. Hamadu wananyo karo Lusifa Mwadi bwana, rende, wandru wakaenda pvo ile, le 26. Rakazizana, hasiwa eshe Mwinyi Baraka karidjo wona. Mwinyi Baraka rikaumona hahibu hebu shetwani, rikaumona rimono Itsandraya, harumwa mahafali yakapvo na Azali akayapvo, eyapvo mwananyasi ngotsandzo rihadaye hata si watiti, uhado wazee waho hudjana, yare mwana rwa pvepve ngotsandzo hadaye wandru, kayapvo na renda harumwa dialogue ba Mwinyi Baraka hatsengendi, apvo dunga Mwinyi Baraka, ba dunga sa harumwa siasa. Henu djo kandza djitamke, ngudjo djuwa henda, sa tsidjara no wananya. Enge awe mvulana uwo, na bakishe na Mwinyi Baraka, yende sasi djado raba wadjomba hatru, no wandru rawaamini ne nkomba inu ngarombo Mngu insha Allahu, iwaswili baba Azali kartsumia ngariyenga we tabu, hata si watiti ritsodjua siasa ndeni, ritsodjua indo masiwani, tabu ya mbereo, tabu, mimi rangu nazalwa ndjaparo one tabu ilo Komori, mpaka buta wamba helu utu, sayo ukaya wambe akembe ndu heya. Si makatara lona yilu kwezi, ashe bo mwananyasi karadhi, handza mwini hata sauti ribeho bo mdjumbi, hurirenge pia, huribeha, iyo nde fikira hangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mwananyasi Soroda Montaras, randzi nda hunu Lyon. Huweleha fikira ndjema haku haku, ikayao, mashallahu, fikira ya bundo, huka urekebesha mirongozi. Ama izo radjo handza rambie mwananyasi wahe nambari 07, ngapvo tsoyi yasa yandjia. Fikiri ngena. Salamu alaikum. Allô? Salamu alaikum. Allô? Allô, fanyi hadje? Oui, salam, alhamdulillah. Yabo koza zidi? Aramba koza zidi. Pvanu tsi Na enregistré simu yaho randzi no mahala uliyo tsena. Ali Mahamudu Choisy-le-Roi. Ali Mahamudu Choisy-le-Roi. Naam, ngarishiliyao. Mara nzi ya pvanu hunu mbina madji, tsipara zontsi no nimparise. Ah oui. Tsika wona ka. Pvunguza le turu iyo bange menyao. Pvunguza le, tso izima swafi. Tso izima. Zima le turu. Tsizimi. Voilà. Narike naye. Samahani. Bon, salam alaikum. Wa alaikum salam. Ngamtsaho ze swamaha zahangu ba tsipate zombo zangu pia tsi lance no nimparise. Ndjaka udjua anda hulu yendo shinda niparise ra WhatsApp ra yinu no ni. Awe, ngapvo mndru wa numéro 73 81 mwisizoni ngutso pare WhatsApp, pvatsika ndani mrongoze. Ola ndawe? Ndami. Awe, ufanya ndro waroha iyo. Naam, ngarishiliyao. Bon. Almuradi tsidjiliwa ne suala no mpango wa leo wahusu e dialogue. Mimi ndjaka nadunga ze raison mbali na mbali nadjoka mwinyi ha lancer dialogue. Sha ndo udjua hukaya randzi ngasina muda mwindji ngari wanao na Azali. Rielewa ukaya heni wakati Azali ya azimia yalona projet fulani. Mana wo nde ya trace, yalona trajectoire, ye idée yahahe ilo claire, pvotso buha wananyasi, wahundru taratibu wamsahilishizayo, warengeza ukaya pvala ngwawaniyao yentsi. Na mwandzo nambe hukaya riwana na Azali harumwa ye référendum, ridja rifentiwa sontsi, ya ukaya madama karidja ikubali, irewani wandru wayili hamba ye Komori kamili ndo wayila haiganye à 80%, basi wandru wende harumwa ze voti wontsi, wende wavondele wontsi, hata kazidjazi wa Azali hundru ngwandzima. Sha kaidjazia yapvo, habakisha uka katsina légitimité, haswatan ndasi rilo munu, na ulimenguni, eka hende mwendo hakuwa lamna shiba, yetsohundra mndru ndasi yamba ye opposant, hamfaciliteya ola mna izeru yakamtaabisha, hamlekeziza, hala ni ngudjuo ka waye kana hundra ndrongo. Rielewa oyo kaya. Wakati mwinyi yakahenda Dar es Salaam, Azali kadjaka humlinda na ndrongo zindji na faida zindji ya mbeli ye dhahabu, tsondo kaya renge foto ye na yenda. Mwenyi hakamzidjua, awe kakadjaka mzidjua, na yeno wandru wahe, na wasambaze parti babo kwadjaelewa siasa. Hende harenge le foto la hakaulirumia pvondze uka haonana ne opposition, pvahe mwinyi hadjieleza ya ukaya pvala hende hamwambia ndrongo kadha na ndrongo kadha. Ngarizidjuwao, ye mahadisi mwinyi hayafanya Beit Salam, ye makiridini muhuu wahe dunia hakaya pvo Bolero, uwo zena uza hahe hamba namna nyumba djimehele mahadisi yahenda. Pvaho wananyasi wadunga mwinyi, ngwaelezao namna nyindwa djina. Yidi waye hakaya pvo hamwelezani ka, rimwambia koloneli kadha, rimwambia kadha, hajibu kadha, huzishia yidi hazionesa sasa. Wewe huzishiya, huzishiya pvo yazamba, huzishiya izo mwinyi yazamba, eka uangali, uanalyse wo waili ngapvo mna différence mbapvi, mais différence yawo iyo, peu importe na watsishiliana, izo raelewa, rielewa yokaya. Wala wanadamu wakahenda wavalide na iveru yakaya. Mana eka unuzise yayi, hudjo rudi unuze, tsidjo hambiyo ka, yayi ola haka hafungwa za barindi, ola kadja kaulite harumwa opposition, quelque part, ole shatsongeza yafungwa, ila adabu yakautilwa, oyamba sehani, ukemba nowo wanikaza, wende ulelwe mwana, ila de mana ila yafungwa. Uishoka hamba hafungwa ha opposition, ngapvo. Ngapvo, ili, ola de dhwamana waki voti, oharumwa CRC. Sha ibakisha hokaya. Ze taratibu zinu zontsi pia, kartsudo sana rezidjuwa, reelewa, pvanu tsohelewana, narambe wakati unu, Ali Mahamudu, narudo tsengele harumwa le jawabu, narudo tsengele yamba harumwa le jawabu. Le jawabu, bo mdahu wa baraka. Hwishiya ye mkalimani wa mwinyi, hamba katsi. Harumwa Front Commun, be Front Commun, yitrasi. Nde yamba. Sisi ngarudjuwao kaye Front Commun. Kwatsi ndaona mwinyi kangwambao mwinyi hatrali. Yapvo narikubaliane. Narikubaliane ritsimenye mbapvi yo raelewana, rielewana ritsiparo elewana azame. Yapvo mndru nende akelele mdjilo lahe ya paro waye wadjo mwishiya, shamba tsina se apeli, ya utsanganya wanadamu wendji, mswadjo, hadjo ndja hadjambiya waye ndrabo, Bapvane mbano pvo raelewana si wa Komori ndzima, ritsiparo elewana. Apvo nge kawe wo mkabilu ngudjo amba pvi ya sana mbi. Sha imba pvi raelewana ngiyo ba. Nge pvala Mwinyi Baraka hakaupara mba. Mana ha, yeye mndru wa siasa, kinyume na Azali. Hakaupara owananya wa kisiasa, wawanao na Azali, na mimi, hata pvadjo dja zindru djina, ngamhontsi ukaya, ye Front Commun, izo nizo janibu za kisiasa, wawanao na Azali, na nyi mwamba kaka nyika mliliana shileo. No, Mwinyi hakaupara wandru wahahe wahe sirikali ya Mustafa, ikao ye mengoni mwa waiparene waye hantsi, wao nde maparteneri wahahe yadjohelewana ye nao. Sha Mwinyi kadjadjo para Front Commun, yadjuwao kaya weparana, wo kwavilana, wesho porte-parole, hamba Front Commun, watrahi, wo nde yahamba nde porte-parole waye uwo. Sha izo yatsudjuwa, uwo yandzo yake kazamba pvanu, ndo ke Front Commun wao wontsi pia ngwambao ka Mwinyi, traître hawatrahi, yapvo narikubaliane ukaya Front Commun, ra wanu wa Mwinyi Baraka, re ze sirikali mbali na mbali. Izo trahi zo pia, ani efasira yapvo ndo kana ni wana ritsiparo elewana. Pvanu eka ntsudjihadaya, o wandru wa Mustafa, wa wandru watukufu, tsi bahi wasimbuhao harimwa mbwana inu, sha wo mnatone wa madji ulo barini, apvo mimi ngamwelewa ukaya le tengwe, hauka Azali ye harimwa ye dunia, ye ndo amba wamtabishao, ndo walo Ulaya, ndo walo kadha, ba hata ye djumwa ya juzi, haina pvahanu ya kantsi, ye tswambe zilo hunu, amfikiri wandru wadjo paro handani, apvo nge apvo mi ntsudjuwa, nda izo wahamba, apvo tsudjoka ubuha mndru. Ewa, wewe ngorenge zo kaya wadjo paro handani ne sirikali ya Mustafa Ulaya. Iyo ngiyo sha Tanzania, Mwinyi halayi wala iona. O, tsile kinwa duwo fwale bwe unu. Rihana majenero wahe ya harimwe sirikali ya Mustafa. Izo kartsudjira. Mana rihana Iftahu, rihana na Bana. O wahe ya usutene sirikali ya Mustafa. She sirikali ya Mustafa yo ngiyo Tanzania. Ikadja paro disa uzindo na Ali Mwadji. Tawa, ikindje iyo. Apvaha hubayandzia, kutsuona maswilaha, wakati ngiwo mfupvi, eka pvatsi namna ya ubua ndzia, hautsobua mna dirisha ndo apvire, apvo bahi ngotsori balili ya rifie ho mwani hunu. Mimi zo nazo nihambia, mazo nihambia hokaya. E dialogue yishiyao, uka Mwinyi hapara. Dialogue yahe opposition, yo tsi fikira, yo yanikwa na Azali. Azali katsumlinda pvo yaona uka ngudjo ka heshuwe. Harumu Mzimba, Mzimba heshuwe. Harumu Azali waye, harumu Said Abdallah Mohamed Mshangama. Wo mndru technique, wale wa nyumeni. Wale jokeri ya nyumeni Azali yeitowa. Tsikatsi zivuriza pvanu, Mnyezi Mungu na hurume pvo udje unisitiri ba. Iyo nde jokeri ya nyumeni Azali yaitowa. Voilà. Hatowa Said Abdallah Mshangama, ula dhwamana wa Haiba FM. Tsena yena technique, esa hatowa le djawabu d'une manière officielle, yo kakadja kubali l'émission. Mais officieusement, il fait le boulot. Il fait le boulot, ngundjilio wandru, opvanu ngwa opvanu. Idjo kiri kenge Mwali, ze ntsu zidjao, au pvo kakadja aswili Ndzuwani, noto kama ndizo sha haka hunu. Avec un budget spécial yanikiwa yafanye ye hazi iyo. Yapvo mndru atsidjadja na hadaya. Ye objectif ngiyo ndapvi, ye objectif ngiyo kaya. Azali, Haazimia ze voti zahe za 2024, Azali haazimia pour être en février le président de l'Union africaine, ili yaonese uka ngena apaisement pvo ntsi dju. Pvahe wandru wawo ngwandzo warihadaye, yokaya wo watrende wazalwa, raha na tsidjimbi nini, ngwandzao dialogue ya ma opposition. Non, wawo wandru ikao ngwaritsoza wadabu, wawo wandru ikao ngwandzao wafaciliter Azali à un certain point, ngono, wo wandru ikao e objectif yahawo, tsi ndo ulekeze Komori, e objectif yahawo, nde ze nafsi samo zahawo, nde heli wowo waonao. Sha Azali, ngwandzo yake raisi wahe Union africaine. Yo la shaka harumwa dunia, ndutso amba pvo wandzao, udje udo gérer mabaya yahe ulimengu, tso gérer mbapvi le baya lahawo. Iyo Azali nguzelewa, nde ino wandru wahahe. Hadja hunu haonana na Macron. Il est vrai hanikiwe cahier de charge yahe na Macron, sha Macron amnongonea, yandzo mfanye mba apaisement, yaho ne ma opposants wahaho, wahe yadjeleza na yuke ma opposants ni mlo hula, no, e ma opposants na sino hunu mfao ne bo Macron, yale mwanasi. Ngono, e problème ndiyo yapvo, sino wanadamu ritsaha wao, hali ya ukaya, Azali ni mrentsi ya vile mbapvi hanu yakubaliwa comme républicain ukaye raisi. No, hunu eni pvanu yadjo kaya, le do pesa nkule, karibu pvanu ndjia, karidja mkubali ukaye raisi. Opvo yo kaya ri mlégitime, rika kari mtsoza adabu, hena pvanu djo humparisa, ridjo ushinda ri manifeste hunu Ulaya, riliyo, pvalo liberté djo hifanya, ridjo uyonese dunia kamili, yo kaya no, e mwanadamu ona harenge ntsi yahatru, en otage, he gozisha mvuu, sha katsina légitimité, izo ndizo zo shinda rifanye, yapvo karitsuona, e ya harumwa, ne ya ribwe mapesa, ya undjiliye opposition, ikesi rifao lebe, ngarimwelewao we namna iyo, no, na hena dhwamana, ngarongozao wahatru, wahe, ndo na partenariat sina we ya kimahadisi, be kwa tsambao ke sirikali ya Mustafa ngiyo manganiho. Pvanu ngwaona wahao, walo ndasi, ndo sinao. Wao pia ngwawanao, rasina comrade ngwawanao, wao kwa kartsina mkataba sinao, rahana mba mkataba sisi, ringo pvwade bwa ze place kusina Front Commun. Ali Mahamudu, renge wakati, na renge mwananyasi Twaiba, usawa heri sala, ha? Ok. Marahaba, ok, haya, wakati. Ali Mahamudu, ngarishukuriao, na hunu nga mwananyasi ya para. Assalamu alaikum. Alaikum salam, mtukufu journaliste rimwandzao, ngaridjiviwao no mpango. Marahaba kwezi. Borongo ndawe na Abderemane hunu Marseille. Gamaze ngatsifano gamaze ngadungo mpango mtukufu. Nganyi bo senkera hau? Wewe. Ah, ngarihushiliyao kwezi, Abdurahman. Non, tout juste, ritsoka ndza ri intervenir mbapvi, si wandru wa yezi, si shanga tsungo wona inamna zindrongo zendao, re yezi, re opposition, awo ntsi pia kwatsi sawa, sha rikandza rindjie mbapvi harumwa ye affichage wa ifeshe yapvo, upande wahe question iyo, waifanya, yahe dialogue mwenye yayi prononcer. Tsudjuwa kana tsitsawa, sha ni ono. Non, ndeheli iyo, kudjatawa hata, ndeheli iyo. Mimi, upande wangu, tsukandza nitsange mbapvi, tanke mi raia, neheli zendrongo mndru azionao, neheli zendrongo ziliyo, kayiriho ka wandru wake kentsi pvadzima, wandru wahadisi. Sha ze Front Commun ne tsi hindri ni izo. Badi pvanu wambe se kwatsina na stratégie ya pvili, heli nelewao bo journaliste, neheli wandru wadjitekelezao. Na pvanu siasa inu ngandzo stratégie. Eka Azali hafanya stratégie hata ngena ufaume, hau ngu ndo ufaume. Nge pvatso stratégie ya Abderemane, Abderemane, ngapvo, nga tafautisha mahadisi na mahadisi. Ye mahadisi, tsi ndo uka wake pvadzima waishiliane, wado tsangiana, wahadisi wende wawane na Azali, emndru wo nge ndahu, emndru djo ka ushinda yawane na Azali, Azali kaya ukutsi mdjeni, ngasina maha 20. Ndo hamba lile suala. Pvane mahadisi ya ukati haramu hata. Pvangari hadisi na mi nawe. Sha ndo pvahanu wandru wendao, wandru ngondo wahelele mlima, ndo mlima Kartala, apvo ndo pvahanu pvalo shetriso. Basi pvangu mimi nganihambiyo kana. Pvanu unu tsi mlima, bo journaliste. Ah, d'accord. Unu tsi mlima wa Kartala kanga ndo rarwa nyendo na magaya rende rapvuwe. Sha linu harara ya wanadamu, hauka tsuambiya ndro ya wanu kana, opposition kwatsina stratégie politique. Kwatsina stratégie politique, haukana ho mkontsi pvadzima yo wadjibu, ngasi yapvo, mkontsi pvadzima yo wadjibu, sha. Inga djoka uwana, djida tsine mdru woyi, badi pvanu hwenda rende rakentsi, re Front Commun, re Sijimbani, ho shinda risanganyihe pvadzima, ridjitekeleze ukana hwenda rapvo mlima ule, enga djoka hupvuwadje, yo kaya mwando, sha eka ngwapvurao la ngupvuro, karitsukubali ba mwenye ngedjao, karitsukubali ka mwenye ngedje kutsona kabu wo maidju. D'accord. Pvanu ye tabu kabla ya mwenye djarongowa, we mdru ikao ngu yenshi harimwa tuhuma ngasina muda kutsi mdjeni, halafu, hafanya ngao ila hende ho ha Azali, hende hamhalalisha harimwa idunia. Leo. Oui, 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 tselewa, tselewa, mi tselewa, sha, ehe. Ngena rentsi mwinyi, ritsirengezile mwinyi hamba, ye wewe bo mdru mradjine sodjo trende, uripare ridje. Msudjo kangonelewa. Ngale heli wandru wadanganyiwa ze ankili. Apva karitsuku kali mwinyi. Nge kutsodjuha bo Razida makalani warambi ukana na mdje. Ok. Abdurahman narenge tsoyi, babu sa wonese fikira yaho, ah? Marahaba mendji. Marahaba Abdurahman, randzi ndayiho Marseille, ndo wa Kwembe wa Place Gamaze. Salamu alaikum. Wa alaika salam ya kabir. Kwezi? Naam. We Khalid Dardour, hau? Naam, en personne, en chair en os. Marahaba, Hassan Hussein, ngawe na omrongo kwezi. Naam, e débat ngiyo intéressant halisi. Ukaya, ngari ndo harumwa débat politique et social, économique yahe nation yahatru. Mwinyi hapara ze parti waketsi pvadzima ya opposition watwaliye. Pare front. Kabira, mdjo kaunika historique. Le 6 juillet 2020 à Genève, e Front Commun itsambaliya. Parce qu'ils sont des traîtres. Et je l'ai bien dit. Comme c'est par Mohamed Chafi ou Paris. C'est lui, l'ennemi public numéro un. Wakomori wa marudi ngoyi wadjuo mdara utsabusa uvanu. Ni Mamadou, ni Azali, ni Front Commun, na Ibrahim Ali Mzimba. Waresi rezizani hao politique. Wasidanganye Wakomori. Ennemi numéro un, Azali. Mamadou nge tayari ya wane na Azali ukati tayari. Mana Mamadou yadja mdru zindji. Mbeni watakewa. Na mdjipoze zile suala ni Wakomori. Nesi wona piki wa siasa. Ngarimana za kweli randzani za kweli, rabe ndrongo za kweli, mtowe Azali. Nesi ze ndrabo za siasa. Mwinyi wa mparani. Ngari tayari rafungue sabi kamtsi tayari. Ni front. Wanafiki. Oh, Hassan Husseini. Je les attaque, s'il vous plaît. Oh, non, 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 ngamdjo couper. Oh, rihurenge, upvire endziya raitsenga. Kutsi tayari, ngaridjo urumia taratibu za uziya. Oh, wandru wakaurongoa pvanu, kapvatsi ya lapviza mndru, eka ngodjo pvanu, ngaridjo uziya. Ngaridjo uziya. Hassan Husseini, ngwelezodje, ila ukana wakwembe wa kisiasa, walo pvontsi dju, wazingarwa pia, walala prison, Mwinyi Baraka ngulalo ntsidjini hondo hulole djeisi, Mwinyi Baraka kadja paro. Yezi ya djila yezi inu, ye djirima ikayao ngeniyo, kadja paro komelwa leo hadja, ngupviro hapvamba. Izo ngozelezodje? Ngo ulo harimwa tarehi ya kisiasa. C'est ça les hommes politiques. C'est ça la politique. C'est ça la politique. La politique, c'est quoi ? Wafanya gouvernement de transition. Tululane, tukufu wa Mustafa. Walo Tanzania. Wafanya zihazi zao. Ne ZLM, ne ze Kijimbali, pia Wandzuwani, et tout. Halafu, sha ridja pvanu wakati apvasa, rikentsi rabana za polisi wa Komori. Rifungue mze wahatru, rilekeze ntsi yahatru, ritowe Azali, parce que Azali. Hassan Husseini, ngotso tembeya, rikandza udjibu le suala lahatru, ridjo renga wasaya. Apvo nge apvo ngaridjo hurenga, mana rikandza le djawabu, kutsulitowa. Le djawabu ni mtumi, s'il vous plaît. Halafu hindri, le djawabu, na rikentsi opposition, rikentsi rale izo rifanyao contre Azali. Basi. Ok. Apvo nge apvo, narirenge mndru adjiba, ri, Kahandza owandru pia warenge funvu harimwa ye mahadisi hatru yanu, Hassani Hussein, habari ya utungu, ngena ndrongoo ikayao labda haki yahahe, ama ngasina masuala muhimu rakandza riyarenge, iyo nde mana pvoko ngaritsahao yedjuka udjibu, yatsirenge wakati. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Mfanyaje? Ismail Manu Bretagne. Monsieur Ismail randzi Bretagne, ngawe na mrongoo, ika ngawe hashiri ne mada rilo nayo pvanu. Naam, kwezi. Pvanu, riparo kawali singavi yapvo, wasengele ngasina semaine, de semaine yapvira. Ouais. Mwambia nukaya solution ndzima, pvanu ra Mwinyi Baraka, ra Kiki, ra Azali, wontsi pia wo sawa. Hukaya wandru wanu waridhulumu sontsi. Wandru wanu waridhulumu sontsi, kapvatsi ola, kapvatsi oyi, kapvatsi mdru wa mnyawe. Warivende malifu. Udjuwa lifu kwezi. Non, non. Lifu mdru usola udungo kaye zingare mahuri wo djuwa la kando harumwa mnazi. Ah, d'accord. Awe, yo nde namna rili yo si wa Komori. Eka ngaridjo kubaliana. Na rifanye, rera watowe, mba wandru wanu kapvatsi Azali, kapvatsi Mwinyi, kapvatsi Kiki, kapvatsi wontsi pia sawa sawa. Wanu wandru wa hale izo ndizo Komori, Mwinyi yandzao, Mwinyi hamba ukana, yeka koli zingamanya lo udjowa, na rende ramuhowe, apvo ngawe harimwa entsi ya Mwinyi itsenga. Nde hali iyo. Mwinyi hakura rangu mba muda kwezi. Mwinyi hakura. Ndaye na Kiki. Kwezi. Mwinyi nde hatrende. Yakura nde Azali yakodja renge e place. Mwinyi na Kiki ndo wapanga Azali, Azali hadja hahuwara nao, harudi apvasa ngwa travailler, ngwandzao wandru wafanye ndrongoo itso ndiyo. Pia sawa. Yo, pvo ngaritsungo zinisiwa pvanu, hau? Ngaritsungo zinisiwa, pvanu pia, ngaritsungo zinisa. Donc, ola ngutso hula hakura, ola ali hakura, warizinisa wontsi pia. Opposition wa Mwinyi, opposition wa Kiki, zinu pia regeri tsongo zinisiwa si wa Komori. She kutsu amini, ha? Pia sawa. Wao ndo wandru watsouwa wananyasi wontsi pia. Ah, d'accord. Ra Mwinyi, ra Kiki, ra Azali pia sawa. Wanu ndo watsouwa hata djaza wala wanu watsoka uka madzima wamuwe. Subhanallah. Wao ndo watsoka kantsi, wampange Sufe Jihadi, no wandru wahe, wadje wao wandru wananyasi walo unu watsingo hulwa pia. Hamdzima, hamdzima. Kapvatsi badi. Ngwambo ra watowe, nge mtonda kakutsutsaha wa Mwinyi, baishwa. Niwambia luka, nge lazimu watoto ma volontaire, ma Comoriens, ma volontaire. Karidjo fanya hama ndo wakati wa bonze hara kandza watowe, watowa, wara kahandza. Sha leo sontsi pia ngasi mazina ya lingo. Bon, apvo ngapvo narirenge wasaya, babo utwale shawiri, ha, narito, naki wasaya. Ok, sawa, sawa. Marahaba Ismael, randzi nda iho Bretagne, makati yanu ngaridjo renga mwananyasi kaungu tabiho maskini. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu kabisa. Ah, monsieur Abobo, usimbuha? Naam. Hali, hali. Ah, bwabwa hari urenge. Aya, ngawe na mrongoo kwezi. Haruma suala lini hali na yende wa Mwinyi Baraka ahiri wandru, wande wahadisi wake umoja, wawane na Azali. Eka tsielewano. Ndehali, bon. Mwinyi, ndjaelewa, hamba ndje, hamba hindri ni? Suala la leo lini, c'est que suala la pozo Mwinyi Baraka atsaha wandru wandra kentsi wandra tsanganyihe wawane na Azali. Oui, hapara opposition, ba wakati nguo mdziro, ha haraka watsanganyihe, wende wamtowe Azali. Yende Mwinyi Baraka ya, yende mhabili, voilà, c'est ça. Donc, wanizo wantsoni, jirse ya Mwinyi Baraka, est-ce que wakutsanganyiha, maopoza wana wahira. Watsanganyihe wandra mtowe Azali ha namna si. Mana ka ndrongoo za vote, narielewana kabiri. Ka ndrongoo za vote, Mwinyi Baraka na ile mazo ntsambo ndazilinga. Abobu, mdru ngoma, mngazidja harongoa mdru ngoma dongomani. Mwinyi Baraka ngukubali ukaya ye mikontsi yafanyishiha, yaparwa ni Azali, ila mikontsi ya sirikali, randzi ze assises, randzi ye dialogue, leo Mwinyi Baraka, ngwandzo ze assises ifanyiwa no wananya wafano naye, wa kisiasa, wao kawende wakantsi, washindana, watazeno ko baoni, ndapvo wadjo djuwa ye namna humtowa, eka ngwendo he mindru, hau eka ngwapasho gari, hau eka ngamrumio mndru. Ah, yo ngaidjo dja, voilà. Par contre, wami wana tsiriye na Mwenye Baraka. Mwenye Baraka akana wanyawe wao. Depuis le début, depuis le 19 mars, akana wanyawe wao. Bila kashinda awatsanganyisa wanyawe wakati iko mbane waida akana eteti, uhu ya iteti ye groupe yao. Kashinda awatsanganyisa wanyawe wao wakentsi, wahadisi, wapara lishawiri lo. Beye ndrongo raiwona, c'est que mba kila wanyawe wahimo tsanganyiha pvahanu Mwenye Baraka de kakoka. Donc, ndrongo si yelewa leo. De waje wahiro wanyawe mba lazimu hao haraka. Waje wakentsi, wahadisi, wapare shwara. Est-ce que wakati unu pia auvitsa nyangu le 19 mars, iko mane weda karenge shiswa sha wanyawe wao. Waida ko warongolea. Mane jini kazungu halishwara lo. Weda mwana wa mingi zisao. Suala la handa. Mana ko lazimu wakati wo pia kanao. Ta wanyawe waje, ta wapare hadisi, au wapare ntrongo warongowe mba Mwenye Baraka kwenda kinyume na izi ntrongo hadisi. C'est que Mwenye Baraka n'a pas cherché à les rassembler, morde hala watsahao leo. Donc leo, ntrongo ridjidjisa watu wa Komori. Narambiwa, parce que rimono Mwenye Baraka pvwe zuzi, ande arungwa likilabu Beit Salam. Donc, narambiye womba, est-ce que likilabu landa rengwa, ana rengwa lole, parce que kula mtru arengwa likilabu, rielewa essence ya babo. Bobo ngodjuo kaya, eto katowa amri ya uwo Mwinyi Baraka, sha tsi ndawe, mkalimani wahahe harongwa pvanu, harongwa pvo mtsana, mhuu wahe opposition lo Komori Mwinyi, nge yapvo eka dhwamana hatowa amri yapvo etabu ila wende. Ha? Awe? Ala, no, yo insesera muzine ka we ndo mhuu wa opposition, wewe, hazamba yapvo mtsana. Na rielewa na kabia. Opposition, ami nielewa mba opposition hale constitution yao. Wantru wakao kinyume na pouvoir, be na mtru atende ya iflambo. Akalite ntini. Yaani, eka wantru wande harumwa uchaguzi, mtru arengwa wo tête wa opposition, be mtru alawa na natija. Harumwa mitsaguzi yo, wenda considéré wao tête wa opposition en général. Au nambia meka watu jitrompe. Sijua. Donc, wami tsi wamba ne, ushefu wa opposition ini, waye aupara à quel titre? Parce que le monga ya harumwa zi vote zapvira, waye aka troisième, au aka quatrième, je sais pas. Ouais. Na kwa lazimu harumwa ishamia, nzake, ushefu wa opposition leo, ne quartier de wafete. Wende Maître Mahmoud. Ilana na Maître Mahmoud, wabo si wamba de Denis, après Denis. Be, waye raha, we labda hawa raru au wane nyuma ho. Denis, ka utete, wa ushefu wa opposition, mtru akudjiba ho. Mana narielewe na buzi kabia. Narielewe mba Mwinyi Baraka kasina ta parti. Kartsi zoneka leo dapvo layi. Bete parti haka pvo shiwayo, iwo la djaya madjashaki. Basi mtru kasina parti, waya kuka shefu opposition jeje. Donc, upande unu wani, wami tsisizwa dalo mba Komori, kila mtru akungalia ntsi kudjenda. Kila mtru akungalia tu hali yahe adjibiwa, afanya, kila mtru akungalia position hata hao, adjibayo. Donc, ntsi kaitsina tête. Donc, wabado wanu ndrongo mbane, nadjira kiadeshera buzi wayi wayi mwenyewe. Neka kula kwata wenyewe wayi wa hadisi. Nadjira kiadeshe wayi wayi mwenyewe, ayirekebesheha. Iwa warzu wayi wanyawe awarekebeshe. D'accord. Parce que ni kuyelewa mba. Mambo Mwinyi adjirekebeshe randzi, Mwinyi ndo mvumbuao. Ehe, ndo wayi ndo ni mvumbuao. Ah, d'accord. Adjirekebeshe randzi, parce que wami ni kuyelewa mba. I problème ya i groupe ya waini, idja na waye. Ça veut dire ba waye dande à l'encontre ya zindrongo wakadungamana na nyawo. Donc, waye da lazima adjirekebeshe. Bon, Abobo, narikaze kifu ba ele rayi waswili, ha? Amin, amin. Marahaba, Abobo, ze fikira zahaho, fikira ndjema kabisa. Rizirenge hauka upande wahaho kutsi tengwe mbidi. Huonesa ukaya nge pasao wakati unu Mwinyi yadjirekebeshe randzi nge yadotsaha epara o wandru. Abo ngwatukufu, Ngarakaze kifu mana ye lera isa ikurubia, ama ngapvo mwananyasi kayao hataabiha, mbese ngaridjo utsaha rimdjuwe ka Said Yassine nge ba hataabiha ndrongoo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwezi Said Yassine, elera idja shari ono kana ri upare, holiho uka upara pvanu, ili ubaye kabisa ye mahadisi hatru ya leo kwezi. Apvo ngawe na mlongo. Ya, nde mana nga mendji ya wana tsueshi ya nde mana. Wotswandisa Hadisi kaitsi nyindji, kirizi ngiyo daraja, wandru wa siasa, makati yanu, ketsubidi watsambaliane, mwinyi hahundru fikira ya upara wananya, ili wende wafanye dialogue, ika wakubaliana, he namna iyo wende wa dialogue, ndo waona Azali, ili wamtowe mana ketsubidi yabaki yapvo. Mwinyi Baraka hahundru fikira ndjema hama nda iyo, na Mwinyi Baraka wo mkwembe wa kisiasa, ikayao nde ulo ho shwandzani apvaha, djihabili, mkalimani wahe harongoa ho mwandoni mwandoni, mahadisi hatru yanu apvo nge, apvo apvaha ngaridjo baya shari ono kaya holiho we mndru kayao utsanga haku harimwa masuala yanu ri upare pvandzi kwezi. Marahaba. Yo, holiho yono yo fikira. Hayono yo fikira, hayono ndjema yo ndjema. Ima Mwinyi Baraka ngena diwazao. Kamtsi si djo ndo djina wadjo duba wala huwewa. Fudhuli wandru na ndini Mwinyi Baraka ye mndru wa siasa. Muhimu ema ye mndru wa siasa. Ngwidjo katsuidjuwa ye mndru wa siasa. Sha uka baki wo ntsidjuwa baki wendji ngo yafu. Niki ngwapvo wambo kweli ngapvo wambo ndrabo. Niki ngapvo wadjuwa na watsudjuwa sha ngo ya wakati sa waeche. Pvanu, zona ukomu baki hapara wandru ndarumwa dialogue, apvo wale saka ngapvo wandru yapvo. Apvo kari bango dai, sha wandru kata para wandru ngedai na wandru. Iyo nde ya montsi. Ya pvili, Mwinyi Baraka tsila zinya rana, na rairo wandru wahe, wandru wa hadalihe. Aka dictateur we katolwa ha dialogue. Randzi ndi harumwa tarehi ya dunia, wandru watowa tyran ha dialogue. Dictateur yo tolwa ha mzinga. Dictateur yo tolwa ha soulèvement populaire. Nde ndrongoo zo mbili, zo ndi dictateur. Ngawe, muhi ya Mungu, yo ulala hadjifia, yo ndo towa dictateur. Sha, wafanya dialogue ngapvi, Gabon, Ali Bongo tsola. Data feli bili mhono ya fuwongwe, sha rumawa, ni sha suzamba. Donc, apvo, tsoka haina mndru akubali, oka. Pvanu dialogue kizo fashiha. Savo zina pvo, kadjaona nayi. Sha dialogue ya lazima ifanyishihe nde dialogue ya 90. Iyo ifanyishiha dialogue national ikao Wakomori wa wakahidjwa ha kalima la table ronde. Iyo dialogue national eka Mwenyezi Mungu riauni, iche ya 90, no wala no. Eka wandru wanadamu wao wafanyao ha effort zahao ikidja 90, no wala no. Ahindri, e dialogue ya 90, ifanyishiha, dialogue sans Ahmed Abdallah. Wesho kwezi? Wafanyisha dialogue sans Ahmed Abdallah. Wafanyisha dialogue sans Udima, na Udima waka, washa Udima waparo parti, dje parti Shuma, dje parti PCDP, dje parti UNDC, dje zaduza. Ika dialogue iyo yakawendesa, hambwa Ismaila Iburwa. Yapvo, ifanyisha pvatsina Ahmed Abdallah, ikaza bwela sala nyumeni. Wafanyisha dialogue national 93. Yaendese dialogue yo Salim Ben Ali. Sha iyo, waka démocratie, parti za kaumana, na muharabati wa kisharia, Djohar waye, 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 apara wa Komori. Sha kadjapara wafunge, aka Djohar kadjaka watowa wara pvondze. Kadjaka wafunga, kadjaka wandru hifa djawoyi, kadjaka wandru mandza djawoyi. Basi ala kulli hali, ho mndru enda harumwa dialogue, dada mndru ikao hazingara, isha haho, hata shonde udingoni, adja huwe ufe. Pvanu dialogue mndru hadalwa, Mkomori na hadalwa, Mwinyi na hadalwa, ya uka kazidja pvafanyishiha. Na hadalwa uka Azali ha trompe ha usiku hafanya ndrongoo ndjema, na tso trompe, na tso rowa usiku hafanya ndrongoo ndjema, na pvo usiku hambe kweli. Sha katsina suku paramba kweli, Mwinyi Baraka ala kulli hali. Ngwasujara djaka wafanyishe dialogue ya Wakomori na Azali tsena. Eka ngina ndrongoo na muya, yarengeshe hiri ya bungu ya parondo ya fanya dialogue. Na sando pareni, oro wafanye soulèvement. Aka mi tsi miongoni mwa wandru wadjo amba ukaya pvanu, coup d'État, yo uka haramu ike kedjafanyiwa. Usho kwezi mwanama. Ngamwishiyo sha pvanu mana mwinyi ya, pvanu tsi ndrongo ya ihibao, au ya bahatishao. Sha pvanu we isaruma ya pvo ko, o wandru wahahe, tsi waishiya, ze ntsi zinu waonesa ukaya, ye ndziya ya itsenga ya ukombowa ye ntsi, ntsi za leo haka mwone miadi ya irenga, miadi ya irenga ya husu e ma prisonniers, hafunguwa Abdala, uone mahakama ya Sambi ya endeleya, mwono kadha, apvo ngwe, na mdje, hauka wapara, na mdje, na yapvo maskini, reka wadja, reka kwadjadja, she ndziya inu ye ngudjo enda hata ya wane na Azali, ze ndrongo zinu zitsi rendedje, wandru pvanu namba kana, tsika hiri wandru wenda wa. Asa, sha mwinyi kaya paro zilwa, hana malandzo yende kaya paro zilwa. Sha mwinyi, amdjuka mwinyi ala kweli kadja sutame ndrabo ya duka ya tsunge mahakama ya Sambi ya fanshi. Ala kulli hali. Zambisha ndro, ondro azidjuwa ndro, ngono. Eka ida fungwa Abdala, Abdala ngarudjuwa ka Abdala hatsofungulwa ni amfunga. Abdala hafungulwa ni amfunga. Amgo eka enda amfunga, enda amfunguwa. Mana ngarudjuwa ka yafunga Abdala Azali, nda tsomfunguwa. Eka hafungwa, waka Azali kadusha waswiya. Yuna kira, Azali kasha waswiya. Azali yoshiya pentsa. Na mwinyi we mndru waswiya. Sha mwinyi randzi mbwa ni mndru mana tale ukadjara pentsa, le pentsa nalirewa mwandru wa Komori walo pvondze walo anfishiha. Na baadhwi ya wandru wadzadze walo Komori. Na baadhwi ya mashababi walo Komori. Ika wao wakitalifiana na mwinyi. Donc, kubali ka mwinyi mndru wandza amani. She amani yahe iyo kena udjana dialogue. Ba zabari ndini wandru wapara pvanu, bese wandru shenda, wandru nusu harimwa 10, ngwatsongo rejeter mwinyi. Zingazidjao dje, na mwinyi mndru kinyume, hama ndo wananya walo kinyume. Mwinyi kadja paro nka Azali Bambu. Mi ntsu yelewa, zabari ndini msona. Pvanu mi ndja, sha ungo ishi, mi ntsu, ndja baka tsi rejeter mwinyi tsi hwambiya ndro, ndo nondo, ya uka mwinyi ye mndru wa maslaha, mwinyi ye mndru wa siasa, mwinyi ye mndru wa akili, mwinyi ye mngazidja. Izo tsi ndizitsaha wo izo, izo tsi ndizitsaha wo izo, ye mkomori. Sha ne zadjiri tsena, pvala ngandzo udjuwe ya ukaya, pvala ngapvo kuzi, odeshe kuzi endzo umba, eka kuzi ndo na umba ndru itsindza, eka kuzi ngeza wana wa hifa ndru itsindza. Basi mi nyo mengoni mwe le kola nkuu ikangaliza ya wana wa hifa. Auka haza djaye wa Hamada Shanfi. Sola, ngono pvanu yaenda. Haza Raoul de la Paix, ngono pvanu yaliyo. Haza ya mwatsi yula Islamu na umuri, ngono pvanu waliyo. Ngelo ngarisudja amini mwinyi. Nda zila za wandru wadonga mbwa kalima swalisi. Ngara amini yo, usudi djana mbwa aliswali, aliswali, waka. Mwana mhuu wahe tsena hadjira umuri mtsidiwaze, beshwa. Zila hale. Pvala hadjira umuri. Inda ila, rudunga mwana aliswalihi. Ya uka aliswalihi, kadja kandze ada. Wandru aliswalihi pia wafanye zihada. Ngi harimwa wandru djana aliswalihi yakanao, watsoka wo bia ndrabo wontsi. Aliswalihi ola révolution pia wadja harimwa gouvernement Djohar. Ze Said Islamu, ze Bin Naswiri, ze Salim Himidi, ze wadjo rehemulwa, ze Ali Ben Ali, hata pia, wontsi pia, wandjia harimwa ye gouvernement féodal ya Simon Djohar. Donc, pvanu, zo leza hundra mwinyi, mwinyi kana udjuwa. Yazaye nayi, harimwa siasa ike ulo mwandaye, mana pvala hozayo ndutso za sawa. Sha zendele de zilo mbi. Apvo halele nayi, kana udjo ulila nayi, rikubaliane ka apvo mwinyi, ye nguko parfait, harimwa zindrongo zinu. Mwinyi mndru wa siasa, mwinyi ngudjo enda yafanye izo yandzao, ko mndru udjo mziya. Sha mwinyi, dialogue national, yo yofanyiwa sans le tyran. Ngapvo ndrongo ikao mwinyi ngudjo zifanya sabuzi. Mwinyi ngudjo ndra visa rohe. Na paro wananya wa siasa wa kinyume wafanye dialogue. Dialogue sans le pouvoir. Waishiliane namna djo kaenda watowe pouvoir. Sha tsi kama nde yaishiliane na Azali, mndru na ze nvu zahatru, ulo ni mapesa yahatru, ulo ni mizinga yahatru, ulo na ze nza zahatru, hata ngudo, udo rifungulia nza ya nufungua. Bon, apvo nge apvo narilahani apvo renge wakati mwindji. Na, la, la, no, no, kwezi. Ok, marahaba, Said Yassine, wende wakafunga kabisa ye mahadisi yahe masihu ya leo. Apvo nge ngarishukuriya Mwenyezi Mungu na upveshiya marahaba, o wakauridunga, waka wendji kabisa. Nana warenga funvu, wakautiya nuru, wakautiya raghba, na uniha mwenje, hudjumwa ye mada yahidza, ya tsena mada apvo ko, mashallahu. yo ndjema ho yamba, sha pvandre ndawo, pvanu pvadziro, wa Mungu watukufu. Ngaridjo upvesha marahaba na utsaha samaha, usoni mwa ye madhwamana wahe le daho, hauka ritsoha, wana dakika, ho djumwa wakati kamwaida raninkiwao. Ngaridjo shukuriya wadjau Habib Marwan, baishwa ye mdziro haku wa uripara, sha ye mwangu wa uridunga. Iyo tsi haba, hauka ngapvo wazipvihao, no wazilao. Iyo tsi haba, watukufu ngaridjo kaza kifu yapvo. Na uka wadjo kandza waridunge, hau ule na uradji, nwende harimwa le bavu la YouTube, pvaiho ndiho riko uyenshi, baadhi ya aratsabushiya pvanu. Marahaba mendji, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.